Uhuru wa Bwana. Uhuru wa Bwana. Ĩĩ, kwa masyĩtwa nĩtawa Phyllis, nĩthaithaa ĩkanisa, nathaithaa ĩkanisa ya AIC Pipeline, na ũmũnthĩ nĩmbikie ũvika kũu mũsyĩ ngũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa ũmũtongoesya. Ĩĩ. Ĩĩ, ninyie nandĩkĩthĩtye ngelemende kĩlo 2. Ĩĩ, ila inengiwe Sunday school kwakya. Ĩĩ. Ĩĩ, ila syĩna flavor ya chocolate. Ĩĩ, na nĩna wathi. Ĩthukĩĩsyei wasya, mũikethukĩĩsye ndeto. Aiye, ĩthukĩĩsyei ndeto, mũikethukĩĩsye wasya. Asante. Ni nyakati za mwisho, Tanzania tumwombe Mungu na kuleta mabadiliko, akaleta mabadiliko. Ũkew'a ũyũ kĩla ũkaweta wĩkũmĩa na wavi kwĩvinge. Nĩ vole, nĩ vole, simũ ĩ yakwa. Simũ ĩ yakwa nĩyĩkwatĩthasya letio. Ĩĩ. Ũsu nĩ Wavinya, mwĩĩtu wa Mũthiani, we ũkwĩkĩa mbathi sya kĩmangũ vaa. Ĩĩ, ĩĩ. Tĩvikĩte va? Satani oka au. Tanzania tumwombe Mungu, ataleta mabadiliko, ataleta mabadiliko. Ti Tanzania kana ti Kenya?